Meidingu khongtek chana Kristapta satret humpu humdoida kanglei pak kining thau oina pankhe Meidingu khongtek chana Ibema Meitei Leimarel pukai rembi galoinana phambal tonglame Ibema Meitei Leimarel pukai renbina mazai bungo kairen sa poi Meidingu khongtek chagi matamda kanglei pakki puya singi manungda yamna maru oiba puya ama oiriba Panthoibi khongul kouba lairik asi akoijam ton poina Kristapta satret humpu mari de ikhe Moirangi kairungba Saran irat thaubana Moirang akalla thau humpu humdoi galoinana Meidingu khongtek chagi mathakta landarakhe Moirang na landarakpa adubu maithiba piduna Moirang akanna thau humpu humdoi mak loina hatkhe Moirang gilan matungda matam khara leiraga nongma Meidingu khongtek chana Chingmairongi makha thangbada leiba langja lopuk phaida satan ba chatpada Mayang lenda sana hingba machuna kori chenba sangai amabu hingna phana ba hotnabada isingda irakna duna phamnai ba humpu mariga punna siminaki Kanglada long paiduna leihoba amakhaktang hinghowe Meidingu khongtek chana sahi 10 ningthau oina palamlaga Kristapta satret humbudra humdoida sikhi Meidingu khongtek chana siba matamda mazai bungo kairen sa yamna angang oiri Ningthau oibada matik chadabana leipak ya ngam mathau singna sahi 10 leipak ngaklame sahi 10 asi ningthau palamde Kristapta satret marifu marida Meidingu kairen chana kanglei pakki ningthau oina pankhe Meidingu kairen chana Meitei Leimaren loi chaba chanu yairen khombiga phambal tonglame Ibema Meitei Leimaren yairen khombina machai bungo yaraba poi Meidingu kairen chagi sana haktak sidagi phamnaiba singna magi mi thamnaduna kairoi phungaling bahorame Meidingu na kharamda lantaduna kangtek amasung yangtek pharakhi sana haktak sida chafu sabagi sinpham yamna chaukatle chafu makhal makha kayagi mawongda sarame Meidingu kairen chana sahi 15 ningthau oina palamlaga Kristapta satret maribudra mapanda nongakhi Meidingu yarabana Kristapta satret maribudra mapanda kanglei pakki ningthau oikhi Meidingu yarabana Arambam chanu namba su panaduna Mazai bungo ayang baga hauba kokka ani asipoi Meidingu yarabana sahi kungani thoi ningthau oina palamkhi Meidingu ayang bana Kristapta chanipan kunmathoida kanglei pakki ningthau oikhi Meidingu na phamdau humpu mari galoinana moichingda sa talame saduna Kuman gilamda sien khibadagi sagi matung induna kuman gilamda changduna sadu phangnaba talame maduda kuman ningthau thong leironna mangonda taklamdana sa tanba changlai haiduna mapukta tathi khiduna kuman makhai khomlaga sa tanba yaroi haiduna Meidingu gi mathakta landare Meidingu ayang bana kuman singa mayok na duna lam soknabada Meidingu na ngamduna kuman gi akanba athauba thingaruk kokchau thingaruk ngangsaba thingaruk nungna ahui kambong athauba makhoi maribu pharakhi Meidingu ayang bana langkhong achauba matauraga masamau phaba mapangan kanba mayam ama khangatuna langkhong adu lana chongba ngamba tanarame langkhong adubu lana chongba ngami haibadagi Meidingu ayang babu sari langkhong chongba haina su khangnakhi Meidingu ayang bana salan lakpa amasung kanglada atopana landarakpada yeknababu ngakthoknaba lanban su oiba aduga miyamgi lambi chathok chasinda khudong chananaba achauba asangba pali ama tholame mahak thakta tholamba palini khangnaba wangkhai nongpok palibu mahakki maming loduna ayang pali haina kaunakhi Meidingu ayang bana Ibema yoiromlen lamlen su lamba khombi panaduna mazai bungo ningthau chenga khamtauga ani asipoi Meidingu ayang bana
Sahi Marifu Mapan Ningthau Oina Palamlaga Kristapta Chamapan Tarada Nongaki Kristapta Chamapan Tarada Maidingu Ningthau Chengna Kanglei Paki Ningthau Oiki Ningthau Oiraba Matungda Ibema Meitei Leimaren Lambasu Kamlen Kombiga Pambal Tonglami Ibema Meitei Leimaren Lambasuna Macha Ibungo Chenglei Ipan Thabapui Haukap Chingsangna Loipot Piraktabadagi Maidinguna Leipaki Angam Mathau Singaloinana Lantaroi Lan Ngamduna Sa Sanyamna Komlaki Maidingu Ningthau Chengna Ningthau Oiduna Sahi Kuntra Mapan Palame Kristapta Chamapan Nifumapanda Maidingu Chenglei Ipan Thavana Kanglei Paki Ningthau Oina Panki Ibema Lambasu Yanglo Lan Thavi Panaduna Mazai Bungo Yanglo Kaifaba Poi Maidingu Chenglei Ipan Thavagi Sana Haktakta Luang Ningthau Mutkivadagi Luangi Thau Pumba Paishelle Nongma Ihorak Pamatamda Luang Singna Manung Matam Chadana Ahing the Hi Tongduna Luang Li Turenda Lau Kongduna Laklame Matam Chadana Ahing the Lau Kongduna Lak Paduda Luang na lan horak pani khanduna luang pumba phaduna thamlame Maidingu Chenglei Ipan Thavana yakna tingkhang leitana chahi kun ningthau oina palamki Maidingu Yanglo Kaifavana Kristapta Chamapan Humpumapanda Kanglei Paki Ningthau Oina Panki Maidingu Yanglo Kaifavana Meitei Leimaren Khongreiba Mubi Subu Panaduna Macha Ireng Baga Nauhi Apambaga Ani Poi Sana Haktaka Sida Paneki Pibanda Kamen Chatpadagi Lautoktuna Koi Mayek Lon Bahudoki Sahi Taramanga Ningthau Oina Palamlaga Mahak Nongaki Maidingu Ireng Mana Kristapta Chamapan Marifu Marida Kanglei Paki Ningthau Oirami Maidingu na Ningthau Oibaga Ibema Meitei Leimarel Haulei Matam Hiviga Loinana Pambal Tonglami Pambal Tongba Sida Kuman Ningthau Kokpa Amadi Moirang Ningthau Sangdel Lainau Taba Anina Yamna Yauning Daba Mawong de Yaurame Pambal Tongbagi Matangda Kuman Amadi Moirang Ningthau Anina Ngangna Kiba Wangangbo Tabada Maidingu Ireng Bagi Pukning da Nungai Kide Ibuda Honongda Lairen Pakang Basana Haktak Tagi Kaidana Chatnarakpa Pambal Tongbagi Chatnabi Lichatpu Tugaina Chatpa Hovatare Makoyanigi Lichatchina Ibudaho Singi Mangal Samba Tokale Haina Maidinguna Kanduna Kuman Amasung Moyangda Lantanaba Lepaki Angam Mato Pamnaiba Singko Katuna Langi Watanarame Kuman Amasung Moyrangi Matakta Lantaba Si Punna Amata Oina Yanaduna Lantana Bagi Sami Lanmi Mayam Ama Semgatuna Langi Torang Torame Torang Pumbaloiraduna Maidinguna Lansinglen Oiduna Ising Amadi Kangpalgi Lambida Moirang the Lantarame Maidinguna Angom Ningthau Kiam Babu Moirang Ningthau Sangdel Lainau Tabagi Mapamda Taduna Sangjarak Nava Kanghaloi Moirang Ningthauna Kiam Bagi Mapamda Yamna Thona Pavagi Mawong Uttuna Sangjarak U Haibaya Kide Sangjarak Nava Haibaya Dabadagi Moirang Ningthaugi Matakta Lantarame Moiranga Meiteiga Itaida Akan Malan Tingnarame Moirang Ningthau Landa Mayok Nabangam Dabadagi Machai Bungo Kongyambaga Singkubaga Anibu Puduna Tangjing Jing the Kaduna Lotki Lan Ngamduna Moirang Landa Haisingba Kamba Sendang Kamba Larak Atong Haiba Tauka Nahaba Anguroki Ayang Mana Chingba Yauna Lan Fatara Faduna Purak Laga Awasang the Tamlame Moirang Gilan Loeraba Matungda Kuman Gingak Chow Tekpa Lamhen Babu Lakshin Naba Kuman Ningthau Kokpagi Matakta Lantarame Meitei Lanmiga Kumanga Numit Mangani Taknakada Akan Malan Soknarame Kuman Bu Maiti Bapiduna Makoy Luchingba Kunu Lanpa Sakpaton Saza Haiba Lalu Paba Haureinua Amul Lamzenba Zaket Yangba Asina Chingba Kuman Lan Fakun Paraklame Maidinguna Kuman Amasung Moirangbo Kak Tati Tawina Tauge Kankide
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯥꯎꯔꯝ ꯀꯥꯕ ꯂꯤꯆꯠꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯅ ꯂꯝꯗꯥꯡꯗ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯕꯨꯙꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯟꯐꯥꯁꯤꯡ ꯑꯋꯥꯁꯪꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯆꯧ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯔꯨ ꯅꯝꯄꯣꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯛꯂꯪ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯟꯐꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯕꯨꯙꯧꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯆꯠꯂꯝ ꯂꯨꯇꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯆꯠꯂꯝ ꯂꯨꯇꯤꯟꯕꯨ ꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯍꯟ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯠꯅ ꯂꯨꯇꯤꯟ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯆꯠꯂꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯖꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯏꯔꯦꯡꯕꯅ ꯍꯧꯂꯩꯃ ꯇꯝꯍꯩꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯆꯤꯡꯗꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯍꯧꯂꯩꯃ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯗꯣꯅꯨꯅ ꯈꯝꯂꯥꯡ ꯄꯥꯝꯁꯥꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯍꯧꯂꯩꯃ ꯇꯝꯍꯩꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯤꯡꯗꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯟ ꯀꯟꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯗ ꯂꯥꯟꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ 30ꯕꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯁꯪꯂꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯂꯤꯡꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯅ ꯆꯔꯩ ꯅꯝꯈꯥꯡ ꯐꯤꯕꯥꯟꯗ ꯍꯨꯌꯥ ꯆꯟꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯤꯡꯉꯨꯗ ꯀꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕ ꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯤꯡꯉꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯅ ꯂꯣꯟꯖꯕ ꯐꯤꯕꯥꯟꯗ ꯍꯨꯌꯥ ꯆꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯉꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯏꯔꯦꯡꯕꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯕꯨ ꯁꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯊꯛꯇ ꯃꯦꯟ ꯇꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯨ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯣꯜ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯏ 10ꯕꯨꯁꯨ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯏꯔꯦꯡꯕꯅ ꯆꯍꯤ 64 ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯉꯥꯛꯂꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1963ꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯍꯧꯂꯩꯃ ꯇꯝꯍꯩꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯩꯇꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯀꯕꯨꯏ ꯍꯧꯆꯣꯡ ꯅꯪꯃꯨꯡ ꯆꯥꯕꯨ ꯁꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯀꯨꯔꯥꯎ ꯎꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯥꯍꯟꯕꯕꯨ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯅ ꯑꯗꯣꯟ ꯈꯣꯔꯤ ꯁꯨꯕ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯃꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯁꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯟ ꯃꯅꯥꯏ ꯁꯤꯅꯥꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯩꯇꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯍꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯏꯔꯦꯡꯕꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯍꯧꯔꯩꯕꯤ ꯇꯝꯍꯩꯕꯤꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1963ꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯎꯔꯥ ꯀꯣꯡꯌꯥꯝꯕ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯑꯆꯦꯠꯄ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯨꯞ ꯄꯅꯥ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯃꯕꯨꯙꯧ ꯅꯥꯎꯐꯪꯕ ꯎꯔꯥ ꯀꯣꯟꯊꯧꯕ ꯅꯥꯎꯊꯤꯡꯈꯣꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯅꯔꯣꯜ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯄꯊꯥꯞ ꯐꯝꯂꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯅꯩꯅꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯨꯞ ꯄꯅꯥ 6 ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯧ ꯐꯝꯂꯨꯞ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯝꯕ ꯂꯨꯞ 6 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯂꯨꯞꯇꯤ ꯑꯉꯣꯝꯅ ꯆꯤꯡꯉꯦ, ꯂꯪꯃꯥꯏ ꯂꯨꯞꯇꯤ ꯊꯧꯆꯥ ꯂꯨꯞ ꯂꯪꯃꯥꯏ ꯊꯦꯝꯅ ꯂꯨꯞꯃ ꯆꯤꯡꯉꯦ, ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯂꯨꯞꯇꯤ ꯀꯪꯖꯥꯔꯨꯞ ꯀꯣꯕꯝꯅ ꯂꯨꯞꯃ ꯆꯤꯡꯉꯦ, ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯂꯨꯞꯇꯤ ꯂꯣꯛꯈꯨꯕ ꯂꯨꯞꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥꯏꯅ ꯂꯨꯞꯃ ꯆꯤꯡꯉꯦ, ꯂꯩꯆꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯈꯦꯜꯂꯝꯕ ꯂꯨꯞꯃ ꯆꯤꯡꯉꯦ ꯆꯤꯡꯆꯥ ꯂꯨꯞꯅꯦ, ꯆꯍꯨꯏ ꯂꯩꯔꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯂꯨꯞꯃ ꯆꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯂꯨꯞ 6 ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯉꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯞ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯁꯨꯝꯂꯩꯃꯒ ꯀꯪꯂꯩ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟ ꯁꯨꯝꯂꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯣꯏꯇꯣꯡꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯤꯁꯨꯈꯣꯡ ꯄꯣꯛꯏ꯫
Maidinguna phambal tonglaba matungda phambal lan tayon thangda pungda tawrame tayol thangda pungda tariba mioi sing adugi masak adu yongmu yongseng malami lan ngamduna sa yai lan yai sen yai chenba chengja nung koibi koba nung yai oiba amalok lakhi chengja nung koibi bo kangla da yongduna irat thongni tawduna lalame Maidingu loyumbana chanu ningol mayam tinahanduna lamta thagi thanin tara mangani panba ahingdagi hoduna ahing lai keithel kaba numit phauba pukning harauna augri saktuna hanglen chongna nongtam mapa mapure matik mangal busaktuna pukning pothana rame matam masida sektada nga tho uthokpa sa tho uthokpa thum tho uthokpa ngamba phanayai ama leire haiba pau taduna Maidingu loyumbana manai thaduna lohallubada piraktre maduda Maidinguna sauduna mabai angom ningthau lalhangamba thaduna sektagi mathakta lanta hale lan ngamduna sektagi lo chingba chakpa taw akong taw asina chingba mioi taruk pharaklame haufu khulakpana chahigi loipot karaktabadagi Maidinguna manai thaduna loipot thauhallubada piraktabadagi mayamba khamlang pamsaba thaduna lan sokna hale lan ngamduna haukuranga sanhinbaga pharaklame matam kuina leho chingna loipot karaktabadagi Maidinguna mabai angom ningthau lan hangambabu leho chingda loipot thauwa tharame maloi leho da thunglobada maloi ningthau khomareng bana angom ningthau da leho khunda lakpadi chak lam larini adubu chak chafu saudari iwan da khabai otari pan phutkadabasu pan tandari wanglei yu atingba khaurang ligani adubu wanglei semdari loki singoina thakluro pigi loipot loge laklabasu pigi phiban londari phi su kaktari aduna ugi maku khoktuna setnaro huigi loibu thauge lakpa oiragana huigi macha poktari huikang adu pukhro yengi loi ha loba lakpa oirabasu yerum koktari aduna yendai pujakhro Maidingugi manai meloi lehogi lambu oiriba lairen Maidingu loyombadi yanau macha tanba oknau macha tanba lamjen yangbani loibi ching awang basu kaba ngamloi angambada su leiba ngamloi haiduna angom ningthau lalha ngambabu yamna usit thawoidana karemna duna chak pijadana yu pithaktana loipot pidana tharaklami angom ningthau lalha ngambana konung hek yobaga ningthau khomareng bana chalak palichat nganglak pawangang pumbatam lami usit thawoidana tawduna angom ningthau bu chak pijaraktana wanglei yu pithaklak tabagi sauduna Maidinguna luchingduna maloi leho dalan tarame maloi leho khunbo mang takhanduna leho ningthau khongmareng bo phaduna puraklami lan ngambagi harauduna Maidinguna leho da ogri saklame leho ningthau bu matungda amuk hanna akai bali chattana ba takpiraga makhunda halhanke Maidingu loyumbana mayumgi sagai yek salai gi yumkhai kiba pumnamak kaukattuna mayum yumkhaiba sagai khudingi piba amama mahaptuna mayumgi sagai pokpak khubam lingkhat hanki piba aduna naudaba yumkhaiba masing khangnaba yumlen nauda yumkhaiba sagai puya mayum sagai khudingi puya iba hogatlami Maidingu loyumbana Kristapta lising amaga chamaga tarada langsangda phamduna leipak asida leiriba yumnak sagai singbu lai sangadaba yumnak ching sangadaba yumnak maibagi masin tawgadaba yumnak maibana latkadaba lai maibina tawgadaba masin maibana tawgadaba masin ningthauna latkadaba lai phi sagadaba yumnak ningthaugi phi sagadaba yumnak lang machu sangadaba yumnak singi mathau masin khaidokna yantoktuna magi masinda thoidok hendokna haithoi singthoiba khuloiba waihanki Maidingu loyombana langsangda phamduna lup taruk khaiduna phamlup haplamba loinana yumnak mayam asigi tonganba masin yantoktuna masin suhanba umanglai singi irat thauni laithau tawnaba masin yelamba maiba maibigi
ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯤꯟ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯕ ꯄꯨꯌꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯌꯦꯟ ꯀꯧꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯌꯦꯟꯊꯧꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯟꯕ, ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ, ꯍꯤꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ, ꯂꯃꯩ ꯂꯥꯛꯄ, ꯂꯩꯆꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄ, ꯈꯨꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯕ, ꯀꯣꯟꯁꯥꯡꯍꯟꯕ, ꯍꯤꯠꯆꯥ ꯄꯥꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯝ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯂꯨꯞ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯥꯛꯄ, ꯍꯤꯌꯥꯡꯂꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ, ꯐꯝꯊꯛꯆꯥ, ꯌꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯍꯟꯕ, ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯟꯍꯟꯕ, ꯌꯤꯔꯥꯠ ꯂꯥꯡꯕ, ꯁꯤꯅꯥꯏꯍꯟꯕ, ꯐꯤꯁꯥꯍꯟꯕ ꯐꯝ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯝ ꯄꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩꯔꯥꯛꯄ, ꯅꯣꯡꯊꯣꯟꯕ, ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ, ꯌꯤꯃꯤꯡꯂꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ, ꯎꯃꯨ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ, ꯀꯩꯀ꯭ꯔꯟꯍꯟꯕ, ꯈꯨꯠꯍꯩ ꯍꯟꯖꯕ, ꯊꯥꯡꯁꯥꯍꯟꯕ ꯐꯝ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯂꯨꯞ ꯄꯅꯥꯗ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄ, ꯑꯍꯩꯕ ꯍꯟꯖꯕ, ꯍꯨꯏꯔꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ, ꯆꯣꯡꯈꯜꯍꯟꯕ, ꯅꯥꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ, ꯍꯨꯏꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯍꯟꯕ, ꯂꯩꯐ꯭ꯔꯥꯛꯄ, ꯅꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯝ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯝꯗ ꯇꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯋꯥꯡꯗ, ꯈꯥꯗ, ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇ, ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯇ, ꯃꯩꯔꯝꯗ, ꯆꯤꯡꯈꯩꯗ, ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏꯆꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯛꯅꯕ ꯊꯕꯥꯟ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 7ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯛꯅꯕ, ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯅ ꯄꯛꯅꯗꯕ, ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯕꯥꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯁꯤꯟ ꯌꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯤꯟꯗ ꯂꯥꯝꯁꯤꯟꯅꯍꯟꯗꯅ ꯁꯤꯟ ꯁꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯕꯇ 1192ꯗ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ 94 ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫